impatience. Dans les forêts qui s'offrent au vent, souvent je marche seul. Les sentiers me font grise mine en tournant une page sur le printemps. Mais l'automne réunit d'autres feuilles pour entamer un nouveau roman. Les brumes ont sabordé les grandes frondaisons, les jardins bleus infinis se sont déshabillés de leur soleil trop étriqué, et des vapeurs craintives quittent les maisons dans lesquelles de doux chuintements se languissent aux vitres vides d'enfants. Du haut des bûches d'Hécati persiflent les anémones de l'air, les oiseaux du malheur perdant l'équilibre plongent et rompent la quiétude infinie de l'éther. Levez les yeux, les étoiles vibrent. Elle sourit gracieusement et envoie des baisers. De gros confettis jaunes s'évadent de leurs poches et s'assoupissent dans le berceau éventé des sentiers. Au fond de ces effluves maussades, le son des cloches perce les silhouettes froissées des nuages. On allume, on réchauffe, on brûle, on vendange. Les arbres nagent dans la brume, mais il ne reste plus que leurs arêtes pour parodier les gestes d'avril. Les taillis et les futaies s'enrhument, secouant la fièvre de leurs petites têtes. Ariane rembobine son fil. Ne te découvre pas d'un fil, mais en mai fais ce qu'il te plaît. Il ne me sera pas facile de patienter jusqu'en mai, car je devine ton corps d'ambre, et nous ne sommes qu'en septembre.